Maître, que je lui dis, ça va mal. On va pas être longtemps tranquille. Nelson est sur notre piste. C'est votre robe qui nous fait du tort. On vous repère partout. Faudrait mieux l'enlever. Qui c'est, Nelson? Je connais pas. Je lui explique un peu le genre, le friment que c'est. Ah, vous en connaissez du monde. Ah, elles sont propres, vos relations. Je lui raconte alors ma visite, comment j'ai retrouvé sa pépée, pas tous les détails bien sûr, seulement un petit peu, comment qu'elle se portait, très bien à vrai dire, et puis qu'elle avait du monde, le joyeux Pouet-Pouet en personne, et puis alors mon aventure, comment je m'étais dépêtré, que je l'avais semé cette engeance, oh mais que c'était pas fini, coriace le mec, une sangsue, qu'on allait le revoir. Ça lui faisait pas beaucoup d'effet à Sosten, mais révélation. Il m'écoutait comme ça, dans le vague. Qu'est-ce qu'il avait contre moi? Il faisait la gueule. J'avais bien fait sa commission, la notice et tout. J'étais rentré juste à l'heure. Il les avait, ces détails. Le lieu des épreuves, l'usine, tout. Ça devait avoir lieu début de juin. Ça nous donnait une sérieuse marge. Il avait le temps de faire le singe. Ah, j'avais oublié ses pipes. Enfin, il m'en parlait pas. Il me faisait la gueule seulement. À la fin, j'en avais assez. Dites donc que je l'attaque. Tu m'écoutes? Je cause pas à la lune. Je voulais des nouvelles du contrat. C'est ça qui m'intéressait. Il se décide ou il se décide pas, je lui demande, l'excentrique. Qu'est-ce qu'il t'a dit? Il avance ou il avance pas? Toujours dans les nuages. Je le secoue. L'avance qu'il bégaye. Mais oui, cafouilleux, l'avance. Je voudrais pas qu'il se régale tout seul. Mais vous avez besoin d'Orient. Vous êtes habillé à ravir, vêtu comme un prince, un lord. Ah, sournois la tante, je suis sûr. Il s'était servi, il me faisait polquer. Je lui casse le morceau. Sosten, je vais vous dire, ça va pas durer longtemps. Je me tue à vous le répéter. Pouet est sur notre piste. Vous êtes connu, tocard chinois. Tout Londres vous connaît. Attendez que Nelson rallège et ses rigolards. Vous aurez du remords, je vous l'annonce. Je connais un petit peu les personnes. Tout puceau que je suis. Ça va mal, maître. C'est un désastre. Ça a l'air de rien. Je ne veux pas vous émotionner, mais vous pourriez aller en prison. Voilà ce que je renifle. C'est moi le dur. Prison? La prison? Ah là, il suffoque. Ah, j'ai des mots insupportables. Le mot prison, ça l'a réveillé. Cette fois en crosse, il m'insulte que je veux le livrer aux pires escarpes. Voilà bien mon genre, que je le compromets à dessein, que je manigance son kidnapping. Qu'ai-je à faire avec ces crapules, dites-moi un petit peu, chenapan. Allons, expliquez-vous donc. Et moi donc, cher maître, comment que je les connais? C'est la fatalité des choses, la guerre, les horreurs, les sauvettes, les circonstances abominables. Ah, si je pouvais être ailleurs, au diable, oui, tenez, au diable. Après tout, j'y en vois pas dire. J'ai des griefs, moi, de mon côté, autrement. Vous m'aviez promis la Chine, Sosten. Le Tibet, monsieur. Les îles de la Sonde. Les plantes merveilleuses et magiques. Qu'est-ce que c'est devenu, hein? Je vous le demande. Cham, cham, cham et tam, cham, du ballon, du pour. Je le mettais devant ses mensonges. Il faisait caca tout gêné, ricaneur le rire en coin. Mais moi, je le gaffais pas pour rire. J'allais encore faire un malheur. Rien que d'une seule main, je l'étranglais. Avec la main gauche, son kiki de canard. La mauvaise foi, ça vous bouleverse. D'un Chinois pareil. Ça vous sort des gonds. Une fois plus qu'il glousse. Je peux plus me retenir, j'y tords. Prodige, juste à ce moment-là, une lueur qui monte, nous inonde, m'arrive dans les yeux, m'éblouit, me remplit la tête, le cœur, une lueur, une aurore.
Nous étions dans l'antichambre, juste devant la salle à manger. J'attendais pour passer à table. C'est elle. Comme ça, là, oui, elle. Son divin sourire. Elle vient d'entrer dans la pièce. Je ne l'avais pas aperçue. Magie, je l'adore. Ah, je palpite. Elle vient d'entrer. Ma Virginie. Le cœur me bat plus fort. Plus fort, c'est elle. À rompre. Sa petite figure adorable. Je bredouille, bégaye. Je ne sais plus. Je reste là, tremblant, tremblant de peur sous son regard. Quels yeux! Le ciel, les ardoises du ciel. Je me perds. Non, le reflet. Ah, si je la perdais un seul jour. Je n'ose plus du tout risquer rien. Je voudrais embrasser le monde et Sosthène avec, lui aussi, de joie, du miracle. Toute ma colère est partie, évanouie au charme. Toute la méchanceté. Je suis guéri, moustillé, aux anges. Je trépigne, sautille. Je sens plus mon trépant, ma douleur de tête. Que je la regarde encore, ma merveille. Ah, heureusement qu'elle est revenue. J'allais commettre encore un crime. Son sourire, sa frimousse me sauve. Mon ange gardien, mon adoré. Sa robe à plis écossaise. Ses jolies cuisses. Ses muscles si mouvants, là, durs, roses, mat. Ah là là, qu'est-ce que c'est encore? À table, à table! Je regardais ses jambes. C'est trop merveilleux, plus encore. C'est de la statue de lumière, et rose et fraîche, et insolente. Si elle va se sauver, je la saisis. Ah là, faudrait que je l'attrape, au genou, là, que je l'empoigne, que je la morde un tout petit peu. Oh, qu'est-ce que je vais faire? Allons à table. C'est l'autre qui me pousse, le mal élevé. Il jubile, trémousse. Il a eu très peur tout à l'heure, que j'étais mauvais. Maintenant, c'est fini. Le gong sonne. Ça y est, ça rempiffre. On va s'en foutre jusque-là. Quelle désolation. Je devrais plus manger du tout. Je devrais vivre que de sa lumière, que de la beauté de mon adorable. Ça, c'est entendu. Que de l'auréole de ses cheveux. Je l'aimais trop. Allons, hop! Si ils sont pressés, même la petite qui me trouve lambin, elle veut aussi passer à table. Moi qui adore sa lumière, qu'elle a transi d'admiration. Elle me sourit. Je la contemple, ma déesse. Elle se dandine. Allons, en avant! Elle me fait. Go on! Tu veux manger tout froid, alors? Tu veux pas de potage? C'est Sosthène, le cri du cœur, le malfaisant. Ah, ne vivre que de gentillesse, de ferveur, d'illumination. Peut-être juste un fruit, son baiser, d'un petit mot à l'heure des repas, c'est tout. D'une mignonneté délicate. Qu'elle me dise maintenant « Je vous aime !» Mais elle est trop jeune, trop sensible. Ah, le porc, le groin, il me pousse. À table, le colonel vous attend. Il saute, lui, il plonge, il se jette sur la nappe, sur les plats. Tout de suite, il attaque. Il bondit sur les artichauts. « Je suis végétarien !» qu'il annonce comme ça, bien sûr, en plaisanterie. Il croque à pleines dents comme un âne. Il fait un bruit avec sa bouche. Il mâche 3 trognons coup sur coup. Et puis il attaque le jambon, comme ça, du manche. Il mord en plein. Un ogre. Pourtant, c'est pas un gros coffre. C'est une mauviette, un fluet. Faut voir ses coups de mandibule, du famélique, de l'ogre privé, un ouragan sur les hors-d'œuvre. Il vous ferait rougir comme il mange. J'ose même plus regarder Virginie tellement qu'il me fait honte. Il verse du Bourgogne. Le colonel récite les grâces, leur genre de prière. Il baisse les yeux, le Sosthène. Il se recueille comme quand il mâche mou. Ever and ever, leur pater. Tout de même, après cette bonne ripaille, au lieu de s'endormir, bien qu'il ait eu son fort sommeil, je l'ai empêché de s'assoupir. Je l'ai houspillé tant et plus. Il m'a obéi un petit peu. Il a attaqué le colonel qui était lui aussi bien repu, dodelinant, roteur. Que ça pouvait pas durer et qu'il fallait une décision. Que nous deux, là, pour les masques,
Des travailleurs intimes en sorte. On devait coucher à l'atelier, pas par quatre chemins. Que le coup d'aller pieuter en ville, c'était qu'une perte de temps immense, au détriment des recherches, que le colonel considère. Il y avait bien sûr le salon, mais c'était pas une méthode. Roupiller sur les divans, c'était bon pour 2-3 jours. Coucher au laboratoire, ça c'était intéressant. À pied d'œuvre, en somme. Il nous faudrait pas grand-chose, juste quelques coussins, une paillasse. Ah, là, je le trouvais astucieux, effronté quand même. L'autre, s'il allait réagir, nous envoyer foutre. Pas question. Il prend ça parfait. Oh, la bonne idée. Elle l'enchante. Il biche. Yes, yes, certainly. Et signe au larbin qu'on nous loge, qu'on nous installe. Et beaucoup mieux qu'au salon. On se dépêche, on grimpe, nous voilà au second étage. Une magnifique chambre à 2 lits. Je vous demande pardon, du luxe, de la soie, des rideaux brochés, des édredons énormes comme ça, du double tapis, à pas croire. Dans la même maison que mon idole. Ah, c'est gâté, sous son propre toit. Mon cœur rêve, je crois pas. C'est impossible. On touche, on palpe tous les deux. C'est du vrai, c'est pas du décor. Échauffé, cocoté et tout. Et là, nom de Dieu, et quelle table, quel rata, quelle fignolade. Ils se foutent pas de nous. Dis donc que je fais, Sostène, tu trouves pas que c'est de la plante magique? On est déjà arrivé. Je dis, ça pour rire. Il s'assoit, il me répond rien. Il se fait rebondir sur le plumard. C'est du ressort parfait. Une laine à pas croire de moelleux, c'est le confort total. Ah, vraiment, il y a de l'émotion. On se trouve enveloppé. Il est attendri, je vois bien. Il dodeline, il penche. Il est vague. Ses yeux se mouillent. Il va d'une larme. Il jette des regards vers la fenêtre. « Qu'est-ce que t'as ?» je lui fais. « Qu'est-ce que t'as? Tu te plais pas ici ?» Il est accablé, il peut plus. Ses paroles s'étranglent. « Mon pauvre petit, mon pauvre petit. » Il sanglote, il fond. « Qu'est-ce qu'il y a, grand-père? Qu'est-ce qu'il y a? » Il m'inquiète. « Je peux pas te dire. Je peux pas. Mais si, tu peux, essaye. C'est une impasse, mon pauvre enfant. C'est une impasse. » Une impasse? C'est tout ce que j'en tire. Pourquoi? Pourquoi une impasse? Je veux des détails. Il est effondré, il croule, il a perdu tout son culot, une loque. Il reste là, avachi, rêveur. Puis il redégouline. Mon pauvre enfant, nous ne savons pas où nous allons. Cette bonne blague. Là-dessus, il bafouille, il chiale, il tremble si fort qu'il secoue tout le pajot. Les montants, il chassit qui clinque. C'est une crise, une désolation. Eh bien, c'est du propre. Et il ne sait plus où nous allons. Eh bien, c'est Mimi. Mais au Tibet qu'on part, grand-père. Mais au Tibet, c'est entendu. On l'a dit 100 fois. Maintenant, c'est la bonne. Aussitôt qu'on décroche la prime, l'avance, nom de Dieu, on fout le camp. J'étais énergique. Oh, mon enfant, si vous saviez. Il peut dire que ça, si vous saviez. Je savais quoi? Il recroule en chaudes larmes. Il tient plus de chagrin, il se soulève. Il se jette à mon cou, il m'embrasse, il me trempe de ses pleurs. Je me laisse faire. Les masques, masques, mon enfant. Ah, voilà, les masques. C'était le hic. Ah, je m'en doutais. Il gémit, il renifle, il sanglote. Les masques quoi? Pas au point, mon petit, pas au point. Mais ça va venir, que je le rassure. Vous avez encore bien du temps, plus d'1 mois devant vous. Il renifle de plus belle, je ne l'ai pas rassuré. Nous voilà jolis, il se dégonfle, il canne. Fini mon Tibet, au jus, les plans, les mystères. Il n'en veut plus. Fini la frime, sale pantin, il fiasque. Fini l'envol. Faudra trouver autre chose. Mais les flics vont radiner en force. Voilà ce qu'on va voir. Je sens. Pas dans 1 mois. Illico. Alors que j'y fais honte. Vous laissez ça là complètement? À quoi que ça sert que vous pleurez? Vous allez voir le colonel. Et que je le comprends, cet homme. Que vous le secouez en plein boulot.
en plein effort, et que c'est mauvais, un excentrique, c'est capable de tout. Ah là là, pardon, en justice, comment qu'il va se plaindre? Ça, vous l'aurez voulu, il n'hésitera pas. Je lui fais pas grâce, je le mets devant son infamie. Je sais pas si je pourrais, Ferdinand. Pourrais quoi? Le maître, mais le maître! Il me montre le masque sur sa tête. Il fait le geste, les énormes choses. Il en parle de peur, il choque des dents. C'est une musique, une vraie crise là qu'il saisit, une chiasse. Il se décompose, ses yeux tournent, fixe blanc, il se rassoit. C'est pitoyable. Qu'il m'attrape la main. Il se noie. Il rend l'âme rien que de parler des essais. Je le retape sur le lit, je l'étaye, j'y place un gros polochon. Là, grand-père, faut pas jeter le manche, il y a encore du temps, il y a un mois. Je sais qu'il tremble plus. Il y a encore du temps, j'insiste. Et puis je rigole du masque à plumes. Comment que ça va saillant. Ils sont pas bons, ces attirails, c'est pas de la bonne cam, c'est pas une bonne découverte. Je vais au renseignement un petit peu, je sais pas, moi, je questionne. Mais si, je crois, peut-être. Il est pas chaud. La frousse le rattrape. Vraiment, il n'est pas convaincu. Il me demande aussi, moi, ce que je pense. Ça, c'est le bouquet. Tu le trouves drôle, toi aussi, le colon? Drôle, ça dépend des jours. Ces inventeurs, toujours c'est drôle. Si t'avais connu des Pereire, on n'est pas drôle, nous, dis donc. Je veux qu'il rigole, qu'il se rende compte que c'est pas si extraordinaire, qu'il a la berlue, un malaise, que ça va passer. Je lui fais « Allons, tu te détériores, je te reconnais plus, tu te ronges le foie. T'as pas, en fait, aucune raison. T'as même pas lu la notice. Tu te frappes pour rien. Regarde, renseigne-toi d'abord, regarde. » Je lui montre le papier, la note, je lui épelle, on la regarde ensemble. Il comprendrait rien tout seul. L'anglais, vraiment, il est obtus. C'est bien décrit, les conditions. Ça, faut admettre, c'est du strict. Tous les inventeurs en même temps, coiffés de leurs masques respectifs, dans une seule casemate, 2 gaz, coup sur coup. Arsine et puis le gaz inconnu, le 8 juillet au matin, à 9h très exactement, aux usines Wickham, Curse and Strong, Upper Bethlehem Green. Le lendemain encore, 2 autres gaz, toujours les épreuves, 10 minutes chacun, le tout sous le contrôle officiel, casemate hermétique blindée, souligné même que c'était. Et puis les membres du jury, un amiral, 2 généraux, 3 ingénieurs, 2 médecins, 3 chimistes, un vétérinaire. Vraiment, tout à fait sérieux. Tout semblait prévu au programme. La gamme des primes et récompenses. En cas d'asphyxie légère, une petite prime de 25 livres. En cas de malaise assez grave, 40 livres 50. En cas de mort, 100 livres pour la veuve, 30 par orphelin. Mais l'inventeur Bichon ferme le triomphe à toutes les épreuves, alors cette gâterie, cette gloire, les millions, la chier, la commande énorme, immédiate, 100 000 masques par mois. Plus même besoin de Tibet, le gros lot terrible, la timbale de tonnerre de Dieu. J'essayais de l'exciter là-dessus. Ah, tu vois, regarde, c'est quelque chose. Prends-en de la graine, secoue-toi. Ça le ravivait pas. Il restait tout mélancolique, avec des grosses poussées de soupirs, le chien battu. Ah, merde, t'es décourageant. Il me foutait la crotte. J'avais pas besoin de chialer comme ça à cœur franc. Il me répugnait. Qu'est-ce que je pouvais faire? Je l'attrape encore par les épaules, je le secoue un peu. Alors, t'as pas fini? Ça le berce que je le secoue, ça le dodeline. Il me chavire. Il retombe sur le tas. Il s'endort. Un plomb, tendrement. Tout de suite, il ronfle. Je suis fadé. Je m'assois en face. Je le contemple. La fatigue m'attrape, moi aussi, la torpeur. Je sens que je clignote. C'est une chambre trop douce. Ça fait des jours qu'on poulope, qu'on court et qu'on court. Le schnock, quand même. Faut qu'il tienne. C'est la suprême chance. Faut pas qu'il dégoûte le colon. Ah, je vais lui faire la morale. Faut qu'il m'écoute, nom de Dieu. Je me raidis, je me relève. Je vacille. J'ai plus de force non plus. J'ai trop mal au bras, primo.
À la tête, second dos, qu'elle est double, énorme, de plomb qu'elle est lourde. Le lit qui est trop doux, d'abord trop traître pour s'asseoir, qui est trop capiteux, capitonné. Je compte les fleurs au mur, la cretonne au plafond. Je me vautre là comme l'autre. Je m'affale finalement, je retombe. Je peux plus, je cède. J'ai trop mal aux yeux, aux paupières, au casque, oui, au masque, au sang frusquin, merde, à tout, à la gavotte du dodo, plein les cretonnes, que ça dansote plein les murs, bergers et bergères, moutons tout autour, moutons que ça danse, les petits bateaux, les petits moutons, le duvet si tendre, la mousse, les vagues et la mousse. L'autre con là qui ronfle, je l'entends quand même, se page un duvet, un nuage, du nuage pour mes os, bergère, j'en ai les yeux rouges. Il y a une musique, c'est certain. Nous, les yeux, c'est la braise, tout bleu, c'est Virginie. Bergère et fainéante, à dodo, volo, ira pas.